Þú komst með þessu tölvu á tröflaðan. Æ, já, lífum því bara hérna hjá ástu sín. Og kallar hún sló lengi. Má ég sé horfa á þetta mít. Elskan mín. Músi, músi. Já, ætlir stendur fyrir stjór? Já. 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 Gorni Jónsson. Já. Alúlúlú. Bobbló og sólitja. Já, ætti þetta stendur. Við erum svolítið dúrtókur.